Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. 2023, niang ni 25 zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Indo peng ah nu pakhat tal in minung pali sac ralhrang nih thihdan an pek hna. Salinci peng Wangpawng company chung um palik pakhat meithal zun hnih he mipi sin ah aa fonh. NUG nih bawmhmi drone kan hmu lo tiah NPDF nih an chim. Mizoram Sairang tlanglawng lam hleidonhmi cimhnak ah minung 18 ruak char a si cang. Wagner Prigozhin hna an i citmi pumpak vanlawng tlaknak in minung 10 an thi timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Indo peng ah nu pakhat tal in minung pali sac ralhrang nih thihdan an pek hna. Sagaing ramṭhen Indo peng ah nu pakhat tal in mipi minung pali hna cu Indo peng sac ralhrang biaceihzung nih thihdan an pek hna tiah tualchung mi hna nih an chim. Mah hna pali cu PDF he nan i pehtlai ti ruangah August ni 18 ni ah lainawnnak upadi pohmah 49 A, 52 A le 52 B nak in sac ralhrang biaceihzung nih thihdan an pek hna hi a si. Hi hna pali cu PDF he pehtlaihnak zong an ngei lo tiah tualchung mi hna nih an chim. Pakhat cu mawṭaw khalmi a si. Kan theih ning ahcun PDF he zeihmanh pehtlaihnak an ngei hna lo. Minung pahnih hi Hricain khua in khualtlawngmi an si i Indo khua ah an tlaih hna. Ramri a si caah sac ralhrang nih mipi tlaih in tazacuaimi zong an tam tiah Indo Revolution RI phu ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Tlaih a tongmi Aung Caw, Caw Sua Win le Nu Mi Mi E hna cu a luancia June thla lio ah an rak tlaih hna i mawṭaw khaltu Zaw Myo Htun tu cu April thla lio ah an rak tlaih. An thlah hna thlali hnu ah atu bantuk in thihdan an pek hna hi a si. Mah pinah Indo khua tlanglawng dinhnak pawngah zu a dingmi pa pahnih cu sac ralhrang nih an tlaih hna i an tlaih hna thlaruk hnu August ni 17 ni ah thih hlan lo thongthlak ding in bia an khiahpiak ve hna tiah kan theih. Salinci peng Ruampang company chung um palik pakhat meithal zun hnih he mipi sin ah aa fonh. Sagaing ramṭhen Salinci peng chung um Ruampang company chung in palik pakhat cu meithal zun hnih a lak i mipi sin ah a rak i fonh tiah Salinci peng thawngzamhnak nih a ṭial. August ni 24 zing ah Salinci peng mipi hriamtlai phu Ordinary Tiger Force sin ah meithal zun hnih, kuanbawm pakhat, 7.62 kuanfang 10, 9 mm kuan kua le talking machine pakhat zong a rak put chih. Atu hi a voi hnihnak aa timh hnu ah mipi sin i tlamtling tein aa rak fonh khawh hi a si. Mipi ralkap sin ah a rak fonhmi palik pakhat cu Salinci peng mipi ralkap Ordinary Tiger Force nih laksawng pek an duh nain tangka lei harsatnak an ngeih caah mipi nih na kan bawmhchanh cio nak lai tiah bawmhhalnak zong an tuah chih. Bawmhchanh a duhmi le a kan bawmchan khotu nan um a si ahcun Salinci peng Ordinary Tiger Force sin le Salinci peng thawngzamhnak phei CB ah bawmhchanhnak na kan pek khawh tiah an langhter chih. AA ralkap kah ding in ARSA ralhrang sin ah sac ralhrang nih meithal a bawmh hna. Rakhine ram le Bangladesh ramri a hngakmi Arakan Army AA ralkap pawl cu sac ralhrang nih Arakan Rohingya Salvation Army ARSA pawl kahter ding ah meithal a bawmh hna tiah kaphnih naihniam hna nih an chimnak kong Border News Agency nih a langhter. Mawngtaw khua chaklei tlangthluan ah nan cawlcang lai i AA ralkap hna cu nan kah hna lai tiah AK-47 zun 70 le zun 5 cu sac ralhrang nih ARSA hriamtlai sin ah a bawmh hna. Meithal an bawmhmi a luhnak ding lam kong zong ARSA officer pakhat nih a chim. Hi meithal bawmhnak kong cu a bik in Buti Town sac ralhrang commander tawlrelnak in a si i sac ralhrang le ARSA ralhrang kar rithaisii puaisa pawl sin in an i pehtlaih hi a si. Cucaah Rakhine Bangladesh ramri ah aa chawkmi AA ralkap an sakhan le ralkap bu hna cu a bik in kahter an timh hna tiah sac ralhrang officer cheukhat nih an chim. A luancia August ni 12 lio ah Mangtaw peng sac ralhrang sakhan ngan pakhat a simi cu AA ralkap nih an kah hna caah suimilam 6 tluk kaphnih kahdohnak a rak chuak. ARSA ralhrang pawl zong nih mawṭaw pakhat an khangh pinah Muslim minung pahnih zong an tlaih hna tiah khuami hna nih an chim. Rakhine Bangladesh ramri Mangtaw peng chung a tam deuh cu AA ralkap nih an humhak dihmi a si i ramri hngak sac ralhrang palik pawl hna zong AA ralkap kah in an sakhan an rak lakpiak hna. Mah pinah sac cozah nih Rohingya ralzaam pawl cohlang in hmunhma a peknak hna zong AA ralkap nih an humhaknak hmun a si caah sac ralhrang nih ARSA ralhrang pawl cu forh in buaibainak chuahter a timh hi a si tiah Rohingya kongkau a cawlcangtu le Rohingya ralzaam cheukhat nih an chim. Muse peng khuate pehtlaihnak lam cu sac ralhrang nih bulldozer in a hrawh. Shan ramkulh Muse peng um khuatelei pehtlaihnak lam cu sac ralhrang nih bulldozer in an hrawhpiak hna tiah Ta'ang National Liberation Army TNLA thawngzamhnak nih a thanh. August ni 15 ah Muse peng Nantawng khua le Pancung khua karlak pehtlaihnak lampi cu sac ralhrang nih atu bantuk in an hrawh caah atu cu PSLF TNLA nih an remh ṭhan cang i cycle le motor fami hna cu an kal kho cang nain pahleihnih ngei motor pawl tu cu an tlungkal kho rih lo tiah Ta'ang National Liberation Army TNLA thawngzamhnak in theih a si. NUG nih bawmhmi drone kan hmu lo tiah NPDF nih an chim. Mipi thazaang in NUG cozah nih PDF kip sin ah drone 400 leng bawmhnak kan pek cang hna tiah an langhtermi cu National People Defense Force Yinmapin NPDF phu nih kan hmu lo tiah an lutlai pakhat nih a chim. Sagaing ramṭhen Yinmapin peng aiawh in hriamtlaimi NPDF cu a luancia 2022 February nihnih ah sac ralhrang uknak ṭhalo doh ding ah a rak dirmi hriamtlai an rak si. NUG nih an bawmhmi hna hluan pakhat ahhin a man in sing 200 leng a si lai. Kanmah zong nih cawk ding in kan i zuam lio a si. Kan tinco ve lomi hi chambaunak tampi ruangah a si kho. Kan theihthiam ve ko. Hi bantuk drone hi a ṭha ngaimi a si caah local PDF sin kip ah a phak khawh ahcun a ṭha tuk hnga tiah NPDF lutlai Captain Turing nih a chim. NPDF kan dirhka ahhin khua pakhat in a rak chuakmi sac ralhrang mawṭaw pahnih cu bomb kan puahhnawh hna i ralhrang 15 an rak thi i tampi hliam an rak tuar. Cunak in dohthlennak ah pehzulh in hriam kan tlai thai tiah a chim chap. Ralram a ummi mipi ralkap sinah NUG nih drone a kan bawmh khawh ahcun sac ralhrang nih inn le lo an khanghmi zong hi tampi kan kham khawh lai. Atu bantuk caan chung te ahhin rak kan bawm kho ve hna sehlaw a ṭha ngaingai hnga tiah a cunglei upa nih a chim chap. KNU hmunram chung um CDM cozah rianṭuantu hna cu eidin le thilpuan an bawmh hna. Karen ramkulh Karen National Union KNU hmunram chung um cozah rianṭuantu hna cu eidin le thilpuan hruk-aih an bawmhchanh hna tiah AAC Koye Min hruaimi bawmchantu phu sin in kan theih. 2023 August ni 23 ah mah CDM hna cu Thailand ram um Myanmar ram tlangcungmi unau hna i fonh in eidin pawl, thilpuan hruk-aih hna tangka man in sing 70 an bawmhchanh hna timi kong le The Government of the National Brotherhood cozah runvennak vunci zung in Deputy Secretary U Maung Maung Shwe nih a ton hna i mah bawmhchanhnak hna cu a pek hna pinah thazaang peknak bia zong a chimh chih hna tiah theih a si. Sac cozah electric mei a chiatnak kong a soiseltu hlasak thiam Biuha kum 20 thongthlak ding bia an khiahpiak. Hlasak thiam Biuha nih sac cozah electric mei a chiatnak kong cu a soisel ruangah tlaih in August ni 23 ni ah kum 20 chung thongthlak ding in bia an khiahpiak tiah kan theih. A luancia 2023 May ni 24 ni ah Yangon ramṭhen North Dagon sang chungah a ummi hlasak thiam Byuha cu sac ralhrang nih an rak tlaih. Amah cu Insein thonginn special biaceihzung nih kum 20 thongthlak ding in August ni 23 ah bia an khiahpiak cang tiah thongcong naihniam hna nih an chim. Hlasak thiam Byuha cu sac ralhrang nih an tlaih hnu May ni 29 ni ah rampi zeirel lo le thlanglamhnak kongkau upadi 505 A ning in tazacuai a si hnu ah Insein thong biaceihzung nih upadi 124 A nak in kum 20 thongthlak ding bia an khiahpiak hi a si. Amah cu chungkhar nih pehtlaih in an tong kho lo tiah kan theih. Pa ngakchia remruat ah thihnak konglam ah thilsual tuahtu August ni 25 hlan ah kan tlaihpiak u. Mamit All NGO nih August ni 25 hlan hrim ah pa ngakchia Lalramruata kum 11 thihnak konglam ah thilsual tuahtu hi hlathlai piak khawh kan zuam piak u tiah nawlnak an tuah. August ni 18 ah tlau in August ni 23 ah a ruak in char simi kumtlinglo ngakchia pa remruat ah hi taklawng in ramtang ah a ruak hmuh a si caah thahmi a si tiin Mamit All NGO nih August ni 25 hlan ah thilsual tuahtu hi tlaihpiak khawh kan zuampiak u tiah ṭuanvo ngeitu sin ah nawlnak an tuah tiah an langhter. Thilsual tuahtu hi rianrang in hlathlai i hremnak pek kan duh tiah Mamit tualchung mi hna nih an lungfahnak an langhter. Kum 63 nu a tlaihhremtu pa palik nih an tlaih i thonginn ah an khumh. August ni 23 khan Bungtlang khua ah kum 63 nu a tlaihhremtu pa Rozuala kum 53 mi Serchhip PNE sang ah khuasami cu palik nih tlai in thong ah an khumh tiah theih a si. Serchhip Lalro Digital nih a langhter ning cun August ni 22 zanlei suimilam 3 tluk khan K. Rozuala nih Serchhip khuapawng Bungtlang khua ah kum 63 tluk upa mi nu tlamtling lo cu a umnak inn ah a pasal hleng in leng a chuahter hnu ah a tlaihhrem tiah an langhter. A pasal nih midang bawmh hal in an inn chung a luh tikah Rozuala nih a nupi a sualpi lio cu a mit bak in a va hmuh. YMA le Serchhip palik sin ah theihternak an tuah colh i Rozuala hi palik nih thonginn ah an khumh colh tiah theih a si. Thilsual tuahtu Rozuala hi cuhlan zong ah tlaihhremnak case a rak ngei bal cangmi a si tiah an langhter chih. Kum 19 nu ngakchia fir in thattu Gabriel palik nih an tlaih. California thlanglei pangpar dum part pakhat hmunhma ah kum 19 nu ngakchia cu fir a si hnu ah thah a si tiah palik ṭuanvo ngeitu hna nih an langhter. Hi konglam he pehtlai in kum 19 Andrea thattu le firtu ah ruahzumh a simi Gabriel kum 20 mi cu August ni 21 khan palik nih an tlaih cang tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Kum 19 Andrea ruak hi August ni 21 khan Moreno horkuang thingram umnak hmun ah palik nih an char tiah theih a si. Mizoram Sairang tlanglawng lam hleidonmi cimhnak ah minung 18 ruak char a si cang. August ni 23 zinglei suimilam 10 tluk khan Bairabi Sairang tlanglawng lam hleidonmi cimhnak in rianṭuantu minung 18 ruak an hmuh cang tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Leicimnak hmun ah hin Aizawl DC le SP cu rianrang in an kal colh i a hnu ah palik QRT, Quick Response Team le NDRF, Nation Disaster Response Force zong a hmun ah an kal colh tiah an langhter. Atu tiang in chiatṭhat zohkhenhtu phu nih minung 18 ruak an hmuh cang i hliamtuar minung pathum an chanchuah hna i Aizawl mipi sii-innpi ah an tlikpi hna tiah theih a si. QRT Q Response Team le NDRF Nation Disaster Response Force chiatṭhat zohkhenhtu phu chung in Lalhriatzuala le Lalfakzuala nih meter 100 tluk a sangmi leitung par brick pillar ah a tangmi pa hri ah i thlai in an chanchuah tiah an langhter. Nunnak liammi ruak 18 hna hi Aizawl mipi sii-innpi ah rimchiat khawh lonak rimhmui an kah hna hnu ah tlanglawng lam ṭuanvo ngeitu hna nih an chungkhar sin ah an kuat hna tiah theih a si. Hi kong he pehtlai in Vunci Minister Lalchamliana nih nunnak liammi hna chungkhar a tuarpinak hna kong zong a langhter ve. Mexico ah tualchung mipem hna phurtu mawṭaw cansualnak in minung 16 an thi. August ni 22 zingka khan tualchung mipem hna phurtu mawṭaw cansualnak in minung 16 an thi i midang minung 36 nih hliam an tuar tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Puebla cozah nih an langhter ning in August ni 22 zingka khan Mexico peng Oaxaca le Puebla ramri pawng Huacanopalan Oaxaca mawṭaw lampi ah tualchung mipem hna phurtu mawṭaw le thil phurtu mawṭaw an i pah sual caah minung 16 an thi, 36 nih hliam an tuar tiah Puebla peng cozah ṭuanvo ngeitu hna nih an langhter. Mipem minung 50 nih hna phurtu mawṭaw cungah hin Venezuela khuami minung 10 an i tel chih tiah theih a si. Hi mipem hna hi United States ramri luh khawhnak ding caah cozah nih lam a onhpiak cangmi hna an si tiah Mexico ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Nunnak liammi hna hi Mexican minung 15 le Venezuela mi pakhat an si. Hliamtuarmi lakah hin Venezuela minung paruk le Tehuacan pathum an i tel chih tiah mipem ṭuanvo ngeitu hna nih an langhter. Japan ram lungmeihol lai in minung 6,000 tluk an rak umnak rili cung Gunganjimas hmunhma cu thlarau khuapi tiah kawh auh a si cang. Kum 1940 in kum 1950 karlak hrawng ah lungmeihol la in minung 6,000 tluk khua an rak saknak hmun Rili Island Gunganjimas tiah theihmi hmun cu thlarau khuapi ghost town tiah kawh auh a si cang. Japan minung 6,000 hna lungmeihol la in an rak umnak Gunganjimas hmunhma hi vawleicung tuanbia ah thil khuaruahhar bikmi si in min a ngeimi a si tiah an langhter. Rili nih a kulhmi hmunhma fate ahhin inn nganpipi an um i kum 40 chung cu minung hohmanh nih an tlawn ti lo caah thlarau khuapi tiah min an auh auhnak a si tiah an chim. Kum 1900 hrawng khan Gunganjimas tiah theihmi hmunhma khua hi Mitsubishi chawletthal hna nih an rak sermi a si i hi rili tangah hin lungmeihol an rak lak tiah theih a rak si. Kum zeimawzat hnu ah lungvar mansung laknak hmun hi a thuk chinchin. Lungmeihol zong tampi an rak lak tiah Japan tuanbia ah an hmuh. Kum 1950 hrawng khan hi hmun ah hin minung 6,000 tluk nih an rak um hnawh caah vawleicung hmunhma fate lakah mipem an tam cemnak hmun a si tiah an langhter. Mitsubishi nih lungvar mansung le lungmeihol lak an khap caah Gunganjimas hmunhma hi an chuahtak dih caah atu bantuk in Thlarau Khualipi Ghost Town tiah min an bunhnak a si. Wagner Prigozhin hna an i citmi pumpak vanlawng tlaknak in minung 10 an thi. Wagner PMC tangka duh in ramdang ralkap rian a ṭuanmi ralbawi Prigozhin hi June 2023 lio i Moscow lei panh in Vladimir Putin cozah thlak an timh hnu khan Wagner mercenary group hi kahdohnak ah caan saupi an dir khawh lai lonak kong an rak chim chung cang. Kan hnu te khan Prigozhin hi Africa buainak lei panh in a umkalnak kong Telegram ah video in a langhter. Prigozhin hi aho thahmi dah a si? Kremlin tinlanhnak a si maw tiah biahalnak le ruahnak zong tampi a chuak. August ni 23 ah tangka duh in ramdang ralkap rian a ṭuanmi phu Wagner Mercenary Group nih Kremlin sin ah Prigozhin hi a thi a si ahcun March for Justice kan tuah lai tiah an chim. Tangka duh in ramdang ralkap rian a ṭuanmi ralbawi Wagner Prigozhin hi vawlei pumpi zumruahnak leng in a nun khua a sau tiah a chimtu an um hna. Wagner nih cozah ukhruainak a doh hnu khan caan sau rau loin a thi colh te lai tiah a chimmi zong an um. Sihmanhsehlaw Putin nih hin thah colh loin caan zeimawzat chung a thluak hmang in a rak vah veter chung tiah an langhter. Wagner Prigozhin hi atu tiang in aho thahmi dah a si ti an thei fiang kho rih lo. Micheu nih Vladimir Putin nih a thahmi a si lai tiah ruahzumhnak zong an ngei. The Russian Federal Air Transport Agency nih Prigozhin aa citnak vanlawng tlaknak in nunnak liammi hna minung 10 milurelnak ah min a langhter ning cun vanlawng chung aa citmi hna hi Propustin Sergei, Makarian Evgeny, Totmin Alexander, Chekalov Valery, Uktin Dmitry, Matausif Nikol le Prigozhin Evgeny hna le crew chungtel Livshin Alexei ralbawi, Karimov Rustam vanlawng khaltu le Raspopova Kristina hna hi an si hna. An pahra ning tein an thi dih tiah an langhter. Thlapa cungah India ram thlahmi Chandrayaan tluang tein an ṭumter khawh. India ram nih a thlahmi thlapa cung kainak Chandrayaan cu tlamtling tein August ni 23 zan ah thlapa cungah a ṭum kho cang tiah India nih a langhter. Atu bantuk in thlapa cung tiang a phak khawhmi hi India ram caah teinak nganpi pakhat a si tiah India ram Prime Minister Narendra Modi nih a chim. Prime Minister Narendra Modi cu thlanglei Africa ram ah BRICS tonpumhnak an tuah lio a si i cuka hmun cun a rak zoh ve. A pawngkammi zong nih an lawmhpi ngai. India ram nih thlapa cung kai ding in voihnihnak aa zuamnak chungah atu bantuk in tlamtling tein a kai khawh hi a si. Thlapa cungah a kai khomi ram cu America ram, Soviet ram, Tuluk ram le India ram hna an si. Russia ram zong voi 25 tiang aa zuam nain voikhat hmanh a tlamtling lo tiah kan theih. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.